Ego ndikakira Ku nyenga. naagiire kumanya ngu ikizire ikarwana na ibara enjura omugwire ikakyenjana zaakuuba eizooba. Nkatungira entoka eizaara Akatensa ryogi. ndwengondo okwetaana na Nyabikenke kaikamu akare ngu iseetike neetsiburamu zaayanga naazanga ngatsa zaarema naasubirwa oku ente ibaire. Ego ndikakira nyenga. Naacuriza amarinda zanga kuseetuka naikwatira akariro naabaihabaiha ente zaayangira kyaruma. Nkatungira entoka eizaara Naatsubuza nyakutabaaru. ekinyafu kihango ky'ekiseetura nte zaayanga kuseetuka naashoberwa naahaburwa akahindo k'enjura. Ego ndikakira Nkaiha nyenga. amagamaga naamanya ngu harimu enjura mpango y'empankano nenda kugwa obwire bwa shaaha itaano ikagabirana. Ego ndikakira nyenga. Zaagabira ndi omu kaja ka Rwengondo zaashomba na zaashonjora na zaakombeera na zaabinga n'ibiri ibiri. Katungye entoka eizaara Ebiharamaata bya nyakutabaaru. Rwengondo zaakumbagarana n'orw'ekikokora oruhanda rw'abagyenzi oku rwajumuuka nduza Kabale. Ego ndikakira nyenga. Zaagaruka na zaarwana zaateera n'Okyonzi ya Kyamushabe Rukombeerwa. Ego ndikakira Ekaba nyenga. etwire n'ekiniga kya Karembeza abariisa b'ente nimumanya rukundo y'ente eizairwe kumwe. Ego ndikakira nyenga. Ikazaarwa kumwe zatsibikwa kumwe izaana irwana itaana embwa omu kubinga niitegyeka n'amazooba. Nkatungira entoka Mbwenu eizaara Karembeza ekaba nyakutabaaru. etwire etekyeire ekyaro. Ego ndikakira Ekaba eine nyenga. ekiniga kya Nyamushi wa Kyamushabe etakamwererekeza mihembe gombi. Ego ndikakira Ekaba nyenga. eyekubiise eizaara ry'okubanza eine ekiniga eine enziika ekaba etwire nabyo aha mutima. Nkatungira entoka eizaara Yaagironda omu buzima. kishambira ky'ente yaagiburira ekaba yazaahire omu mutogo nyene zaabaire ibingaine. Ego ndikakira Yaata omunwa nyenga. omu mikono omu kitundu neegironda yaagamba n'eiraka rihango. Nkatungira entoka Ente eizaara zoona buzima. zaakubuuka zaahinduka zaashamaara kureeba ekyabaho. Ego ndikakira Yaagihweza nyenga. yaagiteerera kyabireeba neerigaruka omu bikwato. Ego ndikakira Yaateera nyenga. enyamaishwa kyamushabe etakamwererekeza mihembe gombi. Nkatungira entoka Kuri eizaara mwareebire endwano buzima. ya Karembezi na Kyonzi niitwarana. Ego ndikakira Enkome nyenga. yaashaara yaashaakaara naagyehurira ahansi n'ahaiguru naatiina naatsimba amaju. Ego ndikakira Ente ezi nyenga. naishabira Ruhanga yiikongorera entembe ekayemerera eiguru omu bikiro bya Rwengondo. Nkatungira entoka eizaara buzima. Y'enkungu y'ekigabwa ikaba itakagimanyiire zaagireeba niyo yiitambiire. Ego ndikakira nyenga. Zaagibinga oruhanga rw'akabaare rwashamukire munonga nkora oku yaataana na kabura oruhanga rwa Kagaaga. Ego ndikakira nyenga. Rwanamiire ebyakuura emikono n'amaguru kangambe enjura yaiteera ebindi kambirigyeho. Nkatungira entoka eizaara buzima. Yazaaka obwakakaara bw'okurwana ekishana kyasiibire nikiiteera omucuucu gwaziriga n'emishare yayo rwashusha oti ikarwaniire. Ego ndikakira nyenga. Naikunda omwabazi zajumuka niitaha na karabo rya Kyarigamba. Nkatungira entoka eizaara buzima. Rikangisa ente omugina enjura neetonyororoka ahabw'ekihinda n'amahembe garikwera. Ego ndikakira Yagiibwamu nyenga. omugina kyakyara hamwe omu bigyere risaasibwa enkoni y'ogu mwana akomire kagaaga. Ego ndikakira Enyamaishwa nyenga. ya Kyamushabe etakamwererekyeza mihembe gombi. Ego ndikakira nyenga. Erwanisa ekiniga kyanga ente egikomire erwana ngu ebicwekyere etareka mushare kukamera. Nkatungira entoka eizaara Enyamaishwa enu eya buzima. Kyamushabe eraramya kyakyara kyanga enkoora rizotsya namba ikunga. Ego ndikakira Omurumuna nyenga. karya muyaga ya Kyamushabe ey'ente eguma etahikire. Ego ndikakira Haza nyenga. iseetuka eguma neegikamira rihateera omwenda ekaseetuka. Nkatungira entoka Rigyema eizaara omuriisa nyakutabaaru. obunyaatsi bwe mpaka kaamira karemura kariisa ngu ateerwe. Ego ndikakira Yaabayo nyenga. kyakyara kyanga enkoora ribatura omutwe gwenyene ente ekatswera ehwereza ekyaro. Nkatungira entoka Hati eizaara kambagambire buzima. ganshanga amayenje rinyimbura. Ego ndikakira nyenga. Rirongotora engundu ekashaija ricwekyera ebizere rikabigarura kagamba. Nkatungira entoka Kyakyara eizaara funza buzima. omu ntsina rinyimbura goryanja tweshere nabo gaba bitsinsi bitagamba. Ego ndikakira nyenga. Ganshanga n'amayenje ramara ekyetengo ky'enyembwa na kyakyara namanya gaza orutasingwa itukura. Ego ndikakira nyenga. Nkagireba omu kasheshe nibaza kumpa ente nayetenga ngu bagimpe. Nkatungira entoka eizaara Bakagiinamura buzima. n'ezindi nagitora n'omutima gwe risanga omwanya gwa mpuga gakamanya gwatangaire. Ego ndikakira nyenga. Akyarugorora orubango rubumba omutwe gw'ente bakazesheera nikyereta nabakayikunda ahabwa rubumba ensina. Nkatungira entoka eizaara Kambagambire nyakutabaaru. Kasingo yanshanga risingirira akaruru k'obunyambu. Ego ndikakira Ekaba nyenga. eyetsimira nshanga aha kyamanyingi ikaba ihakaine binagyeria bya Kamaisho rwetsimba omu mpaka z'oburungi. Ego ndikakira Kandi banza nyenga. ebinagyeria bya Sete rikora n'emyoga mirungi abariisa bakunda. Nkatungira entoka Obugyenzi eizaara n'obugwa buzima. n'ekyaniga n'obumanzi rugororoka n'ekijwaro ky'obuguzi bw'ahaiguru. Ego ndikakira Kyarizoreka nyenga. ente zanungera nyeto obunaku burungi omushaija agarukira aha ngoma. Ego ndikakira Nshanga aha nyenga. kyamanyingi ebego katonya ritatsigira nsena bijunju. Nkatungira entoka eizaara Reminyunguza buzima. gakakaritaza n'okwezi kw'omukyera bukashesha emihembe gakaguma nigeera. Ego Yaabayo ndikakira nyenga. kyakyarikwatsa ebitwengye rigorora g'enshunga gakamwamwatikana. Nkatungira entoka Naagarukira eizaara Kasingo ryogi. rigarira entomo ritariikarwanira kyarimo. Ego ndikakira Rigarira nyenga. entomo ritariikarwana rikyaginga ebikwato by'enjungu ente igabiraniire omu kiiko. Nkatungira entoka Rijumuuka eizaara n'eshagama nyakutabaaru. amafuta gakatsigara kyeeri. Ego ndikakira Kasingo nyenga. neyanshanga rishanja n'embooko nungi ezaagihaire obwesinga yo na rukondo rwakamaani. Ego ndikakira nyenga. Kampendere n'enyana nto zazigaizire bwanyima Katu- z'empaano. Nkatungira entoka eizaara Ezaikuriiremu buzima. kashoti ikagabwizairwe nazo. Ego ndikakira nyenga. Bitarira nikyo kyanuwaheereza rikyenkye nikyo kyakuteesa kanyamuhebe nikyo kyakushuubira. Nkatungira entoka Mwine eizaara ko buzima. kyakandwanaho kati yazagije ekyabuyonjo. Ego ndikakira nyenga. Mutuzaare batunga ntemu.